Corer, jir cun i schi, sguler ti bosc e sun nes monc per esser ladins tel cher, tel fer, tel viver da vigni di. Sentir la fadia jan envers l ziel, sul piz de chela mont che dala val se veit su tant bel, tant dalonc, tant misterious. Se arceder ala fadia, col fià che doventa semper più fon, più fort. Fer fadia per arjonjer chel travert, jonter un picol toch vigni di. Se varder dintorn endena che se viv chesta fadia per miorer se nstesc. Viver l sport desche l engaz dela comunicazion, porter l inom e i colores dela squadra, chel inom ladin sula mondura per se sentir pert de zeche de important. Tela issuda ladina 2012 a esser protagonist sarà l sport, che te fascia é fosina de campions, ma ence leam de vita. N leam tegnù adum dal engaz e dal se sentir pert de na comunanza. L'é stat la scola, l turism, l'economia e chest ann l'é l'outa del sport. L sport, desche leam soziel, olache daspess a na vita sempia e spontana vën fora nosc esser ladins, con pecia paroles, ma con spirit gaert e s-ciantif. L sport desche leam che passa fora duc i setores soziei, la fadia che met al medemo livel l imprenditor e l lurierant, l bacan e l hotelier, perché te dant a na dort o te mez a n ciamp da balon, su na pista de giacia o su n parei de crepa, se é e se resta demò se nstesc e chel che se vel e se pelder. La protagonistes de chesta issuda, embën, sarà la associazions sportives, che, dessema al comun general, le se nviedes a spartir chest derit e doer de esser mendranza. Momenc per fer sport e momenc per capir ence la psicologia de l'atività sportiva, evenc de cultura e del engaz che, speron, i podarà ence instouta leer l comun general con sia jent e scomenzer via na colaborazion neva e percacenta. La Issuda Ladina 2012 spera via jebia i 3 de me, da mesa les 9 da sera, te Chino de Cianacei, cun la festa di atlec che ti enia tot pert ala squadra nazioneles, e con Christian Deville, Stefano Gross, Chiara Costazza e Christian Zorzi. Se va inant vender ai 4 da les 9 da doman cun la sbaloneda fascena per i bec dela scola populeres e da les 8 da sera te sorastanza cun la conferenza de Sara Vian su la psicologia del sport. Sabet ai 5 de me la Issuda Ladina fej tapa ju Nischi a Ciampedel, per doi apuntamënc: fascia che cor per duc i scoles dala mesenes e da les 3 do mesdì sport e spass con jeghes e squadres ante sport e cultura. Chest e un muie de auter ve speta ala Issuda Ladina 2012. Maur informazions alò dal ufizi linguistich del Comun General de Fascia o ciaman el 0462 764 500. Sede duc nviei, perché fer sport fej ben e l fer per ladin fej miec.